Ti'n barod? Ydw, dwi'n barod. Geraint Hardy, ded fan hyn. Helo, Mr Hardy. Oh, yeah! Well, That was awesome. helo, sut wyt ti? Hey, Shmai. Croeso hwn. Dim sos? Ti Yeah, go on. Awkward. Croeso I hwb. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn gael fi. Ti'n licio'n lolfa ni? Mae'r lle ma'n neis iawn, diolch ar ti. Swn i allu byw ma, yn ddigon hawdd. Ei, nawr, wyt ti'n gweithio ar y gemiau Olympaidd? Do, fi dwi'n brysur dros y ha. Y dechrau'r ha, o'n i'n cyflwyno taith y ffagl Olympaidd, sef y fflam, the Olympic torch, really. So o'n i'n mynd gwmpas Prydain yn dilyn hwnna. Wedyn bob noson wedyn, oedd yna barti enfawr gyda band yn chwarae y gwahanol fathau o adloniant. A wedyn oedd y fflam yn dod I fewn, oedden ni'n goleo'r cauldron, a wedyn bob bore wedyn oedd yn symud ymlaen eto. Oedd yn anhygoel. Nes ti redig I Marathon Llundain hefyd, I ti? Ie, do, rhyw 2 flynedd yn ôl nes I redeg e. Fi dal I redeg eitha lot, ond nes I benderfynu ar y pryd do'n I ddim yn rhedeg o gwbl. Ac oedd yn had I yn rhedeg ac ni'n meddwl, mae dad, mae fe'n pwyso gormod, dyw e ddim yn ffit. Os yw e'n rhedeg y marathon, mae rhaid I fi wneud e. So, nath dad dechrau ymarfer, so nes I dechrau ymarfer. A wedyn, dyna y peth gorau erioed I fi wneud yn y mywyd I. Oedd e'n... Wir, y peth gorau, the best thing he's ever done. Felly, faint o amser gymrys ti I redeg yr ras? Nes I gymryd, a fi'n gweud wrth pawb, o'n i'n ffilmio links hefyd ac yn mynd nôl ymlaen. Ti'n iawn? No, So, Excuses, esgusodion. Ie. 4 awr a 12 munud. Wow. Mae hwnna yn wych. Fyswn ni yn cymryd 4 wythnos. But nah, you'll be fine. I think you should challenge yourself. Yeah. We should do a marathon together. If I can dysgu Cymraeg, you can do a Mae hwnna'n marathon. pwynt da. That's your challenge. Dwi ddim yn licio trywydd hyn. Yeah, this is good. Dwi really ddim yn licio trywydd hyn. Nawr, gwaith. Gwaith, stwnsh. Stwnsh, ie. Stwnsh. But nes ti deithio lot efo stwnsh, wyt ti'n mwynhau teithio? Ydw, basically, fi'n athu gyda stwnsh o teithio bob un rhan o Gymru. Bron bob un ysgol yng Nghymru, fi siŵr o bod di bod yna yn bendant. Sa'n cofio enw pob un, felly pidwch y gofyn. Ond fi'n bendant di bod yna, A470 nôl ymlaen i'r gorllewin ac ati. A mae mor neis fy'n o gwmpas. A un I weld bod pobl yn gwylio. Mae plant yn bob man yn Cymru yn gwylio stwnsh. Mae stwnsh yn ei gwaith anhygoel I hybu'r iaith Gymraeg ac I gael plant I wylio. Nes I ddechrau gyda plant. A fi. Fi'n gwylio stwnsh. Ti'n gwylio? Hefyd, ie. Fi'n gwylio stwnsh. Nes I weld stwnsh pan oedd Matt yn cael ei gyndio. Stwnsh sadwn. Stwnsh sadwn. Dim yn mwynhau, dim yn joio Dwi isio. Dwi'n cael fy... Ie, so ti'n mwynhau hwnna? Ie, dwi'n licio hwnna. A nes ti hyforddi fel actor? Ie, do. Es I Lipa yn Lerpwl, sef coleg Paul McCartney, a wneud cwrs yn actio, dyna be ni eisiau bod. Ac so nes I adael coleg, nes I cwpl o sioeau yn fel Fringe Llundain a pethau fel yna, a wedyn dod nôl un y sioe gyda Script Cymru. Ac oedd e'n ansod, so dyna be ni eisiau wneud a ni'n mwynhau a ddath cyflwyno o nunlle. Ond falle rhyw ddwrnod a'i nôl. Ond ar hyn o bryd, fi'n ffodus iawn, fi'n cael bach o waith gyda cyflwyno. A fi ar y rollercoaster yma ar hyn o bryd. Hey, good. Gawn ni weld. Keep your options Pob lwc I open. chdi, yn union. Now, at the Gemiau Olympaidd, you witnessed some huge competitions, the best competitions in the world. Not as good as our competition. Of course. Our quiz. Ti'n barod am quiz? Gwenyn geirfa? Ti'n gwybod be, bob tro fi'n gwneud quiz ar y teledu, I fi'n gwneud yn andros o wael, felly fi'n poeni braidd. Felly, 20 eiliad I gyfieithu gymaint o'r rhain a phosib o'r Saesneg i'r Gymraeg. OK. 3, 2, 1, goni off. Train. Y tren. Liverpool. Lerpwl. Presenter. Cyflwynydd. Mash. Tatos. To entertain. I adloni. To interview. Cyfweld. To visit. I ymweld. To broadcast. I ddarlledu. Sports. Y chwaraeon. Series. Cyfres. To compete. Y cysadlu. To commentate. Sylwebu. Championship. Oh, da iawn. Da iawn, dim. Da iawn. Fi'n eitha hapus dan ni'n. Nes ti fel hyn o'n? Clap I fi. Da iawn, right then. Hey, ded fan hyn, twts. Helo, croeso. Hello. Fe'n edrych yn hapus iawn I fod man, dy we? Yeah. Living the Fi dream. o'n hyn. OK, y scores ar un. OK, Geraint. 11. 11, Da iawn. Ardderchos. I were joined with Julian, Lisa a Howell. Da iawn ti. Da iawn. 11 yw yn rhif gorau oherwydd Ryan Giggs, 11. Rhif lwcus. Da iawn. Fate, oedd hwnna I fod I ddigwydd. Fate. Diolch yn fawr. Da iawn, Matt. Da iawn. Da iawn fi. Diolch Rwy'n sy'n dda? Ie, hapus. Hapus gyda hwnna? hynna? Ie. Beth sy'n Beth nesaf bach yn bywyd yn cadw chi'n hapus. Ydyn nhw. Rwan ta.
Nancy. Mae hi mor cute. Fi'n caru Nancy. Shwmai Nancy. Da ni'n licio. Helo. Rwan, mae Nancy wedi mynd nôl i'r gegin, ond mae dad efo Nancy heddiw. Shwmai Nancy's dad, beth yw enw? Dylan. Dylan. Shwmai Dylan. A mae Dylan yn dysgu Cymraeg. Da iawn, da iawn. A dysgu coginio falle. A dwi'n meddwl heddiw bod hi'n gwneud roliau Celsig. Sausage rolls. Fi'n caru sausage rolls hefyd. Lasys. Do they do vegetarian ones for you? Falle. Sa'n siŵr. quite Nancy, gwylioch hwn.